Pamiarsa, agengnyane pangarga beras rauh mangkin kajejehang nangiang kawentenannyane sayan arang. Nambeni indikin punika, Tim Pengendalian Inflasi Daerah TPID Kota Denpasar nglaksanayang kunjungan ka gudang Bulog ri sajeroning mastikayang kawentenan beras. Ring galah inucap, Kabag Ekonomi Setda Kota Denpasar Made Saryawan mastikayang kawentenan stok pangan majeng Denpasar nyanggra Nataru aman miwah madue kualitas sane becik. Ring pamargi pemasarannyane, Bulog sampun maprakanti sareng pemerintah kota nglintangin operasi pasar. Ring galah pungkuran, prakanti inucap taler pacang kamargiang olih Perumda Sewaka Dharma, inggih punika Sewaka Jaya utamannyane antuk penyaluran beras. Saryawan ngaptiang Bulog sida masarang produk beras lokal antuk kualitas pinih becik. Punika mawinan krama pacang akeh sane matumbasan beras Bulog. Majanten ring pamargi inucap taler sida nambakin inflasi. Deputi Bank Indonesia GA Diah Utari sane rauh ring galah inucap ngaptiang, Bulog setata rajeg maprakanti becik sareng instansi sane mapaiketan, mangda sida mawasana ring kawentenan inflasi daerah. Wid Bisnis Bali nguningayang.